A hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian nih upatnak le thangṭhatnak le sunparnak vialte co dih ko seh. Cun tuchun ni ah thawngṭha bia kan chimmi a ngaitu vialte nan dihlak cung zongah Bawipa kan Pathian sinin a rami daihnak le hnangamnak phan ve ko seh. Cun thonghnih le kum 20 kum hi kan caah kum chia a si i thawhṭhan ni sunglawi Khrihfami nih biapi tuk i kan ruahmi thawhṭhan ni sunglawi zong hmang kho loin kan um i hmunkhat ah nuam tein thangṭhatnak kan pek tawnmi zong tuah khawh loin caan kan hmang i tu hi kha cah khan hika kan Khrihfabu stress an ummi nan dihlak le cun Halkha Diocese chungah ummi member nan dihlak le rianṭuantu nan dihlak nih tuzing ah ka chimmi thawhṭhan kong he aa pehtlaimi sermon hi nan rak ngaih cio nakhnga kan Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfahnak kan nawl hna. Baibal Cathiang ka rel lai. Pakhatnak ah rel ka duhmi Isaiah Profet Isaiah dal 20 le dal ruknak caang 19nak le caang 20nak hi ka rel lai. Kan mi hna a thimi kha an nung ṭhan lai. An pum kha a nung ṭhan lai. An thlan i a itmi vialte kha an i hlau lai i lunglawm in hla an sa lai. Dapti nih vawlei cu a hrinter ṭhan bantukin a thi ciami cu Bawipa nih a nunter ṭhan hna lai. Caang 19nak tiang lawng hi si ṭhan seh. Cun ka rel duhmi pakhat cu Korin cakuat kuat khatnak dal 15 caang 20 in caang 20 le caang 2 tiang a si lai. Sihmanhsehlaw biatak cu hihi a si: Khrih cu thihnak in thawhter a si. Cucu thihnak chung i aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak aamahkhan a si. Thihnak cu mi pakhat thawngin a tlun bantukin thihnak in thawhṭhannak zong cu mi pakhat thawngin a tlung ve. Adam he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu an thih bantukin Khrih he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu nunnak ah thawhter an si lai. Baibal Cathiang kan relmi a nungmi Bawipa kan Pathian nih a thar in kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tuzing ah thawhṭhanmi si bantukin biapi bik i chim ka duhmi cu thawhṭhannak kong a si lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhṭhannak kong le kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhṭhan ruangah amah a zumtu vialte zong kan thawhṭhan ve nak ding kong cu pahnih cu komh in tuzing ah chim kaa timhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi hi minung tampi nih cun hrawh an timh i Bawi Jesuh Khrih hi a thi lo i a thawh zong a tho ṭhan hrimhrim lo tiah theory pasarih an chuahpi. Pakhatnak a chuahpitu cu Rimairas an ti i cupa theory ahcun Bawi Jesuh Khrih hi a ruak an fir caah a si ko, a thi taktak lo, a tho ṭhan taktak fawn lo ti kha. theory a chuahpimi si. Cun suan theory an ti i suan theory ahcun Bawi Jesuh Khrih hi thidang in a um i a thi taktak lo i sihmanhsehlaw aa hrimh ṭhan hnu lawngah a nung i khakha a thi a tho ṭhan an tinak si ko tiah a chim ve. Cun kirso palek an ti le kirso palek theory ahcun Jesuh Khrih hi a thi lo, a thawh zong a tho ṭhan lo. Thlan an vui an timi hi thlan hna an i palh caah a si ko lai ti kha a chuahpi vemi a si. Cun Satros an ti hna i Satros theory ahcun Jesuh thih le thawhṭhan timi hi mitthlam sawhsawh a si ko, mitthlam men a si ko ti si. Cun Telegram an ti le Telegram theory pawl nih cun zumtu nih kan thinlung chungah Cinan zei bantukin kan theih an ti sawhsawh bia khi a si i cinan zei taktak zong cu a si fawn lai lo tiah an ti ve. Waisakhar an timi pawl nih an chim ve ning ahcun tuanbia sawhsawh a si ko. Jesuh thih le thawhṭhan timi hi cu a tak a si lo, tuanbia sawhsawh a si ko an ti. Hlan lio ah pa lo tuanbia te hna kan rak theih tawnmi bantuk fangfang khan annih nih cun an ruahmi a si. Cun sakrine an ti le sakrine theory tu ahcun lamkaltu pawl nih hin Bawi Jesuh hi a tho ṭhan ti an duh tuk caah a ruak an ralter i a ruak kha hmuh awk loin an tuah i cu sawhsawh cu si ko a tho ṭhan lo tiah an ti. Le sihmanhsehlaw kan Baibal Cathiang chung kan zoh tikah Korin cakuat kuat khatnak dal hlei nganak cang ngai in cang riatnak tiang kan rel ah siseh Johan dal kulnak Luk dal 20 le dal linak Matthai 28nak te hna kan zoh tikah Bawi Jesuh cu a thi i a tho ṭhan hrimhrim timi kha tette pahre khat tiang fiang tein kan hmuh khawh. Pumpak in an sinah aa langhnak a um i mibupi sinah aa langhnak a um i voi 11 khengte bak hi Jesuh cu a thi ko tho ṭhan taktak ko ti kha atu kan chimmi Baibal caang nih khan fiang tein a langhter. Biathlam dal khatnak caang 18nak kan rel le bang ahcun amah Bawi Jesuh hrimhrim nih ka rak thi. Cun ka nung ṭhan, ka tho ṭhan tiah fiang tein a chimnak kan hmuh i cucaah cun el awk ṭha loin kan Bawipa Jesuh Khrih cu misual kan caah a thi hrimhrim i a thawh zong a tho ṭhan hrimhrim ti kha fiang tein kan chim khawhmi tette kan ngeihmi a si. I thawhṭhannak kan timi hi Khrihfa kan caah a biapi cemmi kan zumhnak hrampi a si pinah kan zumhnak a muru bik zong a si fawn. Thawhṭhannak kan timi hi Baibal kan zoh tikah a dot in dot li hrawnghrang in kan hmuh khawh. Pakhatnak thawhṭhannak cu Biakam Hlun chan lio zumtu pawl thawhṭhannak a si. Cucu Matthai dal 20 le dal sarihnak caang 50 le caang hnih in caang 50 le caang thum tiang ah kan hmuh khawh i vawlei ser hramthawk in kan Bawipa Jesuh Khrih a thih tiang a thawh ṭhan tiang kan lak zumtu paohpaoh kha kan Bawipa Jesuh Khrih a thih ni ah hin an tho ṭhan dih ti kha Baibal ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cun Johan bal thumnak cang hlei thumnak ah kan hmuhmi cu Biakam Hlun zumtu pawl hi An rak thi ve ko i sihmanhsehlaw vancung ah direct in an rak kal lo ti hi fiangten Johan dal thumnak cang hlei thumnak nih hin a langhter. Zeitindah a ṭial tiah cun mi fapa dah lo cu vancung ah kaimi ahohmanh an um bal lo tiah a ti. Cun lamkaltu dal hnihnak cang linak kan rel tikah kan hmuh rihmi cu mi fapa dah lo hi cu vancung ah a kaimi ahohmanh an um lo tiah a ṭialmi kan hmuh. Le cucaah cun Biakam Hlun zumtu vialte hna zong hi vancung khua taktak ah rak kai a si loin an rak thi i Jesuh Khrih a thih ni ah khan an dihlak in an kai ve ti kha Baibal nih a kan chimhmi a langhter ning a si. I vancung khua kan timi hi dot hnih phun in Baibal nih a chimnak kan hmuh. Le cucu pakhatnak cu paradise tiah a ṭial i Bawi Jesuh Khrih nih Luke dal 16nak caang 20 le caang hnihnak zawn ah a chimmi Lazaruh a umnak Abraham ṭangka timi kha paradise cu si. Cun Bawi Jesuh Khrih nih a thih ni ah Tita sinah a chimmi cu nihin ni ah paradise ah hmunkhat ah kan umṭi lai tiah a ti. Paradise timi hi vancung khua taktak si loin vancung khua taktak kan phak hlan i zumtu hna um chungnak vancung khuate kan ti si ahcun kan palh lai lo. Cuka hmun cu si ti hi kan theih ding ah van chim ka duh. Cun hell ram zong hi dot hnih phun in Baibal ah kan hmuh. Bawi Jesuh nih Luke dal 16nak ah chimmi cu mirum pa le Lazaruh kong a chim i Lazaruh umnak kha cu Abraham ṭangka a ti i cun mirum pa umnak tu kha cu hell tiah Baibal nih cun a chim i hell timi hi Sheol timi le Hades timi in chim a si. Sheol timi hi Greek holh a si. Hades timi hi Hebrew holh a si. A sullam cu hell taktak meitili timi hmun i an tlak hlan hell tenau deuh hell hme deuh chimnak cah khan an hmanmi si. Hell pi taktak a simi meitili timi hi cu Gehenna tiah an kawh i khakha a fak taktakmi mei hell lawng hmanh si loin meitili tiah Biathlam dal 20nak cang 14nak in cang 15nak tiangah a chimmi zawn kha a si. Le cu ca cun Biakam Hlun zumtu vialte hna kha an thih le cangka tein van ah rak kai si loin Bawi Jesuh nih mirum pa a tlaknak hell timi le Lazaruh a umnak Abraham tlangka timi khan khaka hmun ah khan an tlak a si ko ve. Bawi Jesuh Khrih a thih ni a thawhṭhan taktak lawng khan vawlei tangah ummi paradise timi kha cunglei ah a cawi i cu cunglei i a cawimi cu paradise tiah min sak a si i Jesuh a thawhṭhan hnu lawngin cunglei ah a um. Cu hlan paohpaoh cu tanglei ah paradise kha mithi khua he i hmu kho in i chawn kho in a rak um ve ko timi kha Baibal nih a kan cawnpiakmi ka van langhter duhmi a si. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih a thih i a thawhṭhan hnu in mithianghlim lak tiang karlak kha. Kha karlak minung paohpaoh kha Thesalon cakuat kuat khatnak dal linak caang 15 in caang 17nak ah kan hmuh bantukin Biakam Thar mithiang pawl thawhṭhannak tiah minsak a si. Cun Martar hna thawhṭhannak timi kha Biathlam dal kulnak caang linak ah kan hmuh i kum sarih harsatnak chungah martar a ingmi hna pawl thawhṭhannak kong kha a chimmi si. Cun zumlotu thawhṭhannak tiah a donghnak bik i nambat palinak thawhṭhannak dotlinak cu Biathlam dal kulnak caang 12nak in caang 15nak tiangah kan hmuh khawhmi a si. Hi zumlotu thawhṭhannak kan timi hi vancung khua a kai dingmi min ṭialnak cauk chungah min aa ṭial ve lomi zumlotu paohpaoh an thawhṭhannak kha a si. Cu a thoṭhanmi hna pawl zumlotu cu Bawi Jesuh nih sual a van phawt colh hna i hell ah a thlak colhnak hna kong kha a si. Cucaah cun a tawinak kan chim si ahcun Biakam Hlun zumtu paohpaoh kha Bawi Jesuh thihnak le thawhṭhannak rin an thawhṭhannak kha a si. Cun Biakam Thar zumtu paohpaoh cu Bawi Jesuh thawhṭhan ni thawkin mithianghlim hlawr karlak kha a si ve. Martar hna thawhṭhannak cu Biathlam 20 a hme pali ah kan hmuh bantukin kum sarih harsatnak chungah martar a ingmi hna thawhṭhannak a si. Zumlotu thawhṭhannak cu ṭhutdan rang pi cungah Bawi Jesuh nih bia a ceih ni ah khan a si ve ti hi kan hmuh khawhmi a si. Cun thawhṭhannak kong he pehtlai in kan thawhṭhan tikah zumtu hi zei bantuk muisam dah kan ken lai? Zei bantuk in dah kan thawh ṭhan lai timi kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a biapi taktakmi kan i ruahchanmi le kan i hngahhlangmi zong a simi kha ka van chim ta rih hmanh lai. Pakhatnak ah Johan cakuat kuat khatnak dal thumnak caang hnihnak ah kan hmuhmi cu kan thawh ṭhan tikah Bawi Jesuh bantukin kan um cang lai. Bawi Jesuh bantukin kan si cang lai. Bawi Jesuh kan lo cang lai. Tahchunhnak ka chim si ahcun Bawi Jesuh cu vawleicung i a nun lio ah khan a thawh ṭhan hlan ah khan innka in a lut ve i innka in a chuak ve ko. Sihmanhsehlaw a thawh ṭhan hnu tu ahcun a duh le innka na lut, a duh le innka na chuak. Cun a duh ṭhiamṭhiam a si ahcun innka an i hrenh khumh zongah inn chungah lut ko. Innka an i hrenh khumh bu zongah a lo ko. A duhnak paoh ah a kal kho ko. Zeihmanh nih a tlai ti lo. Kha bantuk khan kannih zumtu zong hi kan thawh ṭhan tikah cun kan si ve te lai. Bawi Jesuh Khrih kan lo cang lai. Cun pahnihnak ah Korin cakuat kuat khatnak dal hleinganak caang 40 le caang hnihnak in caang 40 le caang linak tiang kan rel a si ahcun kan thawh ṭhan tikah cun a thi kho ti lomi pumsa in kan tho ṭhan lai. Kan thawh ṭhan tikah cun aa dawh lomi kan pumsa kha aa dawhmi ah aa thleng lai. Kan thawh ṭhan tikah cun a ṭhawng lomi kan pumsa hi a ṭhawngmi pumsa aa thleng cang lai. Kan thawh ṭhan tikah cun taksa a simi a rawk khomi thi khomi hi a rawk kho ti lomi le a ṭhami thlarau pum in kan tho ṭhan lai ti kha a kan chimhmi a si. Pathumnak ah cun Isaiah dal 20 le dal kuanak caang 18nak in caang 20 le caang thumnak tiang kan rel ah siseh, Isaiah dal 30 le dal nganak, cang nganak le cang ruknak kan rel tikah siseh, kan thawh ṭhan tikah cun mitcaw an um ti lai lo. Nun lio i mit a cawmi kha an thawh ṭhan hnu ahcun an mit a caw ti lai lo. An ke a bei ti lai lo. An hna a chet ti lai lo. Holh kho lomi zong khi an holh kho cang lai. An duh tawk in an holh kho cang lai. Hnacheh hrimhrim um ti lai lo. Kebei zong um ti lai lo. Mitcawt zong um ti lai lo caah cucu a nuam taktak dingmi nun chungah mitcawmi le nun chungah kebeimi le nun chungah hnachetmi le nun chungah a holh kho lomi hna caah a biapi taktakmi i thlennak caan a si te lai ti kha Baibal nih a kan chimhmi a si. Mah belte palinak ahcun ṭhitumnak a um ti lai lo a ti le nu le va hmunkhat ah um kha a um ti lai lo. Chungkhar hmunkhat te ah khuasak i ṭhutdir kha a um ti lai lo. Zeicahtiah cun cunak a nuam deuhmi le cunak a ṭha deuhmi in Bawi Jesuh Khrih cu kan va si cang lai caah khan Bawi Jesuh Khrih kha kan nupi ah a can cang lai caah khan zeihmanh herh ti loin Bawi Jesuh nih a nuammi le a tlamtlingmi ah a kan chiah cang lai ti hi kan Baibal nih a kan cawnpiakmi si. I thawhṭhannak kong he pehtlai hin Biakam Hlun zongah thawhṭhannak kong a chim lennak kan hmuh i Biakam Thar zongah thawhṭhannak kong a chim lennak hmun tampi ah kan hmuh i a bikin Biakam Hlun ahcun atu kan relmi Isaiah dal 20 le dal ruknak caang 19nak Job, Job dal 19nak caang 20 le caang ngai in caang 20 le caang sarihnak Daniel dal 12nak caang 33nak te hna hi Biakam Hlun ah thawhṭhannak kong a chimtu deuh an si. Biakam Thar tu ahcun hmun tampi ah a lang nain a bik in Johan thawngṭha bia le Korin cakuat kuat khatnak dal 15nak chung hi tam cemi a chimnak a si. Lamkaltu cauk te hna hin thawhṭhannak kong hi hmun hral reng lo ah a chim i Johan thawngṭha bia cauk te hna zongah hin hmun hral reng lo ah a chim. Le tam cem a chimnak, fiang cemi a chimnak cu Biakam Thar ahcun Korin kuat khatnak dal 15nak hi a si bik. I thawhṭhannak kong he pehtlai hin Paul nih thawhṭhannak a zum lomi hna sinah bia zeimawzat a chim i thawhṭhannak cu atu hi si cang ti te hna zong kha a titu an um ve tikah thawhṭhannak hrimhrim zong hi um lai lo timi hna zong kha an um tikah Paul nih a lehnak hna cu Korin cakuat kuat khatnak dal 15nak caang 14nak in caang 19nak ah a chimmi cu thawhṭhannak hi tahchunhnak ah va um hlah sehlaw a ti. Zei thil dah cang hnga timi kha panga in a van chim i pakhatnak ah thawhṭhannak a um lo ahcun chim awk zeihmanh hi kan ngei hrimhrim hnga lo. Cun nannih zong nih hin zeihmanh hi zumh awk nan ngei hnga lo tiah a ti. Pahnihnak ah Pathian kha lih kan chimter a si fawn hnga a ti. Pathumnak ah nan zumhnak cu hlennak men a si hnga i nan sualnak ah nan tlau rih ko tinak a si hnga a ti. Palinak ah Khrih zum buin a thimi hna zong an lotlau dih tiah kan tinak a si hnga i panganak ah cun Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawngah a si hnga i mi vialte lakah zaangfah awk a tlak bikmi zong kan si hnga. Cucaah cun thawhṭhannak a um hi a biapi tuk. Thawhṭhannak kan timi hi a rak herh tuk. Zumtu Khrihfa kan caah zumhnak hrampi le kan zumhnak a muru taktak a si tiah a chimnak zong hi a si. Cun thawhṭhannak kan timi hi thlarau ram lei in kan zoh a si ahcun dot hnih in a um i cu dot hnih ahcun zumtu paohpaoh cu kan i tel dih. Thawhṭhannak dot khatnak kan timi cu Jesuh Khrih a zummi Jesuh Khrih a zumh ruang i khamhnak aa fiangmi Jesuh Khrih a zumh caah vancung khua a kai dingmi kha hna pawl kha thawhṭhannak dot khatnak kan timi ah a ummi an si. Thawhṭhannak dot hnihnak kan timi tu ahcun Jesuh Khrih an zumh hnuah khamhnak an i fian hnuah Jesuh Khrih thlarau ṭhawnnak a co i a minung sinak a that kho i thianghlim tein Pathian duhning in a nungmi le a cawl a cangmi hna kha thawhṭhannak dot hnih ah ummi tiah kan ti hna. Tahchunhnak ka lak a si ahcun Lazaruh thawhṭhannak le Bawi Jesuh thawhṭhannak timi ah khan a fiang kho ngai. Lazaruh cu thihnak in a tho ṭhan vemi a si. Ahohmanh nih Lazaruh thihnak in a tho ṭhan lo an ti kho lai lo. Lazaruh cu thihnak in a tho ṭhan ve bak ko sinain Lazaruh thawhṭhan ning cu ruak tuam nak puan he a tho ṭhan. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh thawhṭhan ning kan zoh tu ahcun Bawi Jesuh tu cu a ruak puan kha aa thawhpi lo i a ruak puan kha a bil ta i a ihnak ah khan a chiah ta. Ruak puan loin a tho ṭhan. Thawhṭhannak dot khatnak ah a ummi hna cu Lazaruh bantukin tho ṭhan ve ko nain ruak puan he minung sinak he sual le palh pah cuahmah bu he a tho ṭhanmi hna kha a chim duhmi si. Sihmanhsehlaw thawhṭhannak dot hnihnak ah a lutmi hna le a ummi hna cu Bawi Jesuh bantukin ruak tuam puan kha biapi ah chia ti loin khakha kaltak riangmang in nun thar in a nungmi hna kong kha a chim duhmi si. Cucu Johan dal hleikhatnak caang 40 le caang linak ah Lazaruh ruak puan he thawhnak cu ṭial a si. Bawi Jesuh nih a ruak puan a kaltaknak a thawhtaknak kong cu Johan dal 20nak caang sarihnak ah kan hmuh khawh. Phundang in tahchunhnak ka van lak rih si ahcun khacer hi rawlret a khai ko nain a tin a ṭet lo caah sei thiang lomi ah ruah a si i thah a luat. Sihmanhsehlaw hi khacer hi hri in an hren rih. Bawi Jesuh nih Jerusalem ah lianhngannak he luh a duh tikah hri in hrenmi khacer cu Bawi Jesuh nih cit dingah a duh lo caah an hrennak hri kha va phoih u law ka sinah rak pu a ti. Thah luat a simi khacer hi hren rih a si chung kha thawhṭhannak dot khatnak ah a ummi hna pawl dirhmun a si. Sihmanhsehlaw a hri an phoih i Bawi Jesuh nih sunparnak he aa citmi dirhmun kha thawhṭhan dot hnihnak dirhmun cu a si ti kha chim ka duh. Phundang in ka van fianter nolh a si ahcun number dal 17nak caang khatnak in caang riatnak tiang kan rel tikah Israel mi phun 11 nih ṭhiangṭhunh an van i put ve i Moses hmaika ah an rak chiah ve. Sihmanhsehlaw Aaron nih a ṭhiangṭhunh kha a rak put ve i zinglei an thawh i an va zoh tikah cun Israel phun 11 hna ṭhiangṭhunh cu a corh ti Baibal ah a lang lo. Sihmanhsehlaw Aaron ṭhiangṭhunh tu cu a cor i almond thei a tlai tiah kan hmuh. Thawhṭhannak dotkhatnak ah a dirmi cu a nun cu an nung ve ko nain thil ti khawhnak an nei lo i thei zong an tlai fawn lo. Sihmanhsehlaw thawhṭhannak dot hnihnak ah a dirmi hna le ummi hna tu cu thei an tlai i mi kip ei khawh awk zong an si i an nung fawn ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Siangpahrang pahnihnak dal linak caang 20 le caang kuanak in caang 30 le caang khatnak tiang kan rel ahcun Elisa nih sinum a neihmi pa cu Gehazi a si. An khualtlawnnak ah an cungah a ṭhami Sunam nuhmeinu nih an thlacam piaknak ruangah fapa a neihmi kha a thi va si kaw kha thih tikah khan hi Sunam minu nih hin Elisa sinah a va chimh. Elisa nih hin Gehazi kha a ṭhiangṭhunh kha a kenter i va kal hmasa law hi na ṭhiangṭhunh hi a thimi pa i a lucung ah va chia a ti. E a ti Gehazi nih cu ṭhiangṭhunh cu aa put ko nain Thawhṭhannak dot hnihnak ah a dirmi a si lo caah a ṭhiangṭhunh cu thil ti khawhnak a nei lo ve. A thimi pa zong tlawmte hmanh hi a cawlcang lo ti kan hmuh. Sihmanhsehlaw Elisa tu a va kal tikah cun Elisa hmangin hi ngakchiapa nih hin nunnak damnak a hmu ti kha Baibal ah kan hmuh fawn. Bawi Jesuh nih Mark dal riatnak caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang riatnak ah a chimmi cu Bethsaida timi khua ah mitcaw mi pa a va hmuh i cu mitcaw mi pa cu Bawi Jesuh nih a voi khatnak a tongh ah khan a mit cu aa au ko nain a fian tuk lo caah thingkung le minung hi thleidang kho lo dingin a lingtalet tu in a hmuh hna. Sihmanhsehlaw voi hnihnak a tongh tikah cun fiang tein khua hmu kho tiah Baibal ah kan hmuh bantuk khan voi khat tonghmi pawl hi thawhṭhannak dotkhatnak ah a dirmi pawl an si. Sihmanhsehlaw voi hnih tonghmi pawl tu hi cu thawhṭhan ṭhawnnak a comi pawl dirhmun a si. Tuchun ni ah thawhṭhannak ni zong hi kan hmang lengmang i thawhṭhannak sermon zong hi kan theih lengmang ko nain a tam deuh u cu dotkhatnak thawhṭhannak ah hin kan taang rih i a thawhṭhannak ṭhawnnak taktak hi kan co kho lo i cucaah tuchun ni ah hin a thawhṭhannak ṭhawnnak hrimhrim co kho dingin thawhṭhannak dot hnihnak ah kan ṭhan i kan kal cio khawh nakhnga ti kha nan sinah sawmnak ka van in neih duhmi hna a si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu Bawi Jesuh thawhṭhannak hi zeitluk in dah kan caah biapit, zeitluk in dah kan caah sullam a neih timi hi a donghnak ah chim ka van duhmi si. Kan caah thawhṭhannak a biapitnak number pakhatnak cu Rom dal linak caang 20 le caang nganak ah kan hmuh bantukin Bawi Jesuh cu misual kan caah a thi. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh a thawhṭhannak cu Pathian le minung kan i remnak hnga ding caah a tho ṭhan tiah kan hmuh. Cucaah cun thawhṭhannak kan timi hi Pathian he kan i remnak ding caah a si ti kha pakhatnak ah langhter ka duh. Pahnihnak ah Bawi Jesuh a thi i a thawhṭhannak kan caah sunlawinak le a herh tuknak a biapit tuknak cu Bawi Jesuh Khrih a thih ah khan kannih zong kan thi ve i Bawi Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah khan kan minung sinak vialte kha a thihpi chih dih i a kalpi chih dih i sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan tikah khan kan minung sinak a thihpimi kha thawhpi ti loin minung hlun kha a thihpi hnuah minung thar in a kan thawhter, a kan thawhpi ti hi Baibal ah kan hmuhmi a biapi tuknak a si. Cucu Rom dalruknak cang thumnak in cang riatnak, Galati dal hnihnak cang 19nak in cang kulnak, Kolos dal thumnak cang khatnak in cang linak, Peter cakuat kuat khatnak dal hnihnak cang 20 le cang linak ah hin fiang takin kan hmuh khawhmi si. Bawi Jesuh thihnak nih kan minung hlun hi a thihpi. Bawi Jesuh Khrih a thawhṭhannak nih minung thar in sining thar in a kan thawhpi caah minung hlun thahnak le minung thar duhning in Pathian thlarau hruai ding in kan nun khawh nakhnga a thawhṭhannak a si ti hi pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. Pathumnak ah Bawi Jesuh thawhṭhannak ruangah a Thiang Thlarau hi kan sinah a rak ṭum kho. Bawi Jesuh hi tho ṭhan hlah sehlaw a Thiang Thlarau hi a kan kua kho lai lo. Nan sinin ka kal hi a ṭha. Zeicahtiah cun ṭhawnnak Thiang Thlarau kha bawmtu zong a simi kha ka van in kuat hna lai ti. Thiang Thlarau minung nih kan herh cemmi a kan kuat khawhnak hi a thawhṭhannak ruang a si ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi si. Thiang Thlarau thawngin zumtu nih ṭhawnnak kan nei. Thiang Thlarau thawngin thlarau theitlai kan tlai. Thla kan cam khawhnak zong hi Thiang Thlarau nih a kan campi caah a si. Mi an pianthar khawhnak zong hi Thiang Thlarau nih a kan bawmh caah a si. Cucaah cun kan herh tukmi Thiang Thlarau a ṭum khawhnak zong hi Bawi Jesuh thawhṭhannak ruang a si ti kha nambat pathumnak ah van chim ka duhmi a si. Nambat palinak ah chim ka duhmi cu Khrihfabu vawleicung ah a dir khawhnak hi Bawi Jesuh thawhṭhannak ruangah a si. Khrihfabu a dirmi hi Bawi Jesuh nih aa timh hrimhrimmi a si. Matthai dal hleiruknak caang hleiriatnak kan rel tikah Peter sinah Bawi Jesuh nih hi lungpi cungah ka Khrihfabu ka dirh lai a ti. A Khrihfabu dirh hrimhrim hi Bawi Jesuh nih aa tinhmi a si. Cu Khrihfabu cu Bawi Jesuh nih a nun lio ah a dirh lo. A thih hnu, a thawh ṭhan hnu lawngah a dirhmi a si. Khrihfabu kan um khawhnak hi Bawi Jesuh thawhṭhannak ruang a si ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Panganak ah Bawi Jesuh Khrih thawhṭhannak ruangah Sabbath kha Sunday ah aa thleng. Bawi Jesuh a nun lio ahcun Sabbath ni ah Pathian an thangṭhat tawn. Sabbath hi a ulh in an rak ulh tawn. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh a thawhṭhan hnu ahcun Sabbath kha Sunday ah a thlen cang. Lamkaltu dal kulnak caang sarihnak Korin cakuat kuat khatnak dal 16 caang hnihnak te hna kan zoh tikah Sabbath ah si ti loin Sunday ah an i pum cang i Bawi Jesuh thawhṭhan ni si caah Sunday kha an sunhsak i biapi an chiah cang i Sabbath kha Sunday ah thlennak cu Jesuh thawhṭhannak ruang a si ti hi kan hmuh khawhmi a si. Paruknak ah lamkaltu vialte hi Bawi Jesuh nun lio ah khan an ral a rak chia tuk. Miral ṭha cem kan timi Peter hmanh nih zan khat ah voi thum kheng te Bawi Jesuh nan timi ka hngal lo a rak ti. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh a thawh ṭhan hnu ahcun ralṭhatnak in a khat i Amah lawng si loin lamkaltu dangdang hna zong ralṭhatnak in an khat i bia an chim tikah mual a nei i an thil tinak ah ṭhawnnak a um i mizaw an damh hna i phung an chimnak ah Peter lebang nih cun voikhat phungchimnak hmanh ah minung thongthum hrimtharnak an co i minung thongthum tipil an ing ti zong kha Baibal ah kan hmuhmi si. Lamkaltu vialte nun a thlengtu le nihin chun ni ah zumtu vialte kan nun a thlengtu zong hi Bawi Jesuh thawhṭhannak hrimhrim a si ti kha Baibal ah kan hmuh khawhmi si. Lamkaltu dal linak caang hleiriatnak in caang 20 le caang khatnak tiang kan rel tikah siseh, Lamkaltu dal nganak caang 20 le caang kua in caang 30 le caang hnih tiang kan rel ah siseh, lamkaltu pawl nun aa thlennak le an ral a ṭhatnak le bia an chim tik i an bia hmual a ngeihnak le thil ti khawhnak an ngeihnak kong kha tlamtling tein ṭial dih a si. Zumtu hna kan nun a thlengtu le lamkaltu hna an nun a thlengtu hi thil dang rak si loin Bawi Jesuh thawhṭhannak ruang a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cun pasarihnak ah Rom dal hleilinak caang kuanak ah kan hmuhmi cu Bawi Jesuh Khrih a thawhṭhannak cu a thimi hna le a nungmi hna vialte kan dihlak i kan Bawi si awkah Bawi Jesuh cu a tho ṭhan a ti. Kan Bawi si dingin Bawi Jesuh hi a tho ṭhanmi a si. Kolos dal khatnak caang hleiriatnak kan zoh a si ahcun zeizong cungah pakhatnak a si khawhnak hnga ding caah Bawi Jesuh hi thihnak in a tho ṭhan ti zong kan hmuh i pakhatnak si hi Bawi Jesuh nih a duh. Pakhatnak hrimhrim zong cu a si. Vawlei cungah Pathian tampi an um. Pathian dang hi thihnak na tho ṭhanmi ahohmanh kan thei hna lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa nih kan i neihmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh tu hi cu thihnak in a tho ṭhan. Cucaah cun zeizong vialte lakah hin pakhatnak cu a si hrimhrim ko ti kha a lang i pakhatnak a si peng khawhnak hnga ding caah thihnak na tho ṭhan tiah Kolos dal khatnak caang hleiriatnak ah cun a chim hrimhrim. Pakuanak ah kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak cu Pathian Fapa a sinak kha a langhternak hnga ding caah hihi a thawhṭhannak a si tiah Rom dal khatnak caang linak ah fiang tein kan hmuh khawh. Pathian Fapa hrimhrim a si tiah a langhnak cu thihnak in a thawhṭhannak hi a si ko. Cucaah cun dawtmi u le nau Khrihfabu vialte hna tuchun ni ah hin thawhṭhannak hi zumtu kan caah a rak biapi tuk. Zumtu nih Jesuh thawhṭhannak hi kan ṭanh hrimhrim awk zong a si fawn. Lamkaltu cauk kan rel tikah lamkaltu hna nih Bawi Jesuh thihnak le thawhṭhannak kong biatak tein an chim caah a thlarau ṭhawnnak zong an hmuh i thluachuahnak zong tampi an don tiah kan hmuh bantuk khan Bawi Jesuh Khrih a thihnak le thawhṭhannak hi kannih zong nih ṭanh ve u sih law kannih zong nih biapi ah chia ve u sih law a thih hnawhchannak le thawhṭhan hnawhchannak zong hi kan i fian i kan nunnak hrimhrim ah hin a takin kan thih hnu si loin kan nun lio ah a thawhṭhannak nun zong a comi kan si khawh nak lai Pathian bia a thei i a ngaimi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah vanluhnak in pe ko hna seh. Amen. Lunglawmhnak tampi ka ngei.